Jadi nggak ada waktu kosong untuk makan, nggak ada ya Pak. Perihal yang sama, Al-Imam Ali bin Aqil Al-Hambali yang terkenal dengan julukannya Ibnu Aqil Al-Hambali, pengarang kitab Al-Funun. Beliau berkata, aku tidak pernah makan kecuali roti yang basah. Kenapa? Dia nggak buang-buang waktu untuk mengunyah. Kalau makannya makanan kering, dia nggak mau makan. Kenapa? Buang waktu buat mengunyahnya. Kalau makannya makanan basah nih, dibangkit tinggal ditelan sama dia. Jadi nggak ada waktu terbuang untuk mengunyah makanan. Kata, jadilah mereka ulama-ulama ikhwan. Al-Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, beliau berkata, mundu 30 sanah ma syabi'tu. Semenjak 30 tahun aku tidak pernah merasakan kenyang karena makan. Begitu ya Pak. Al-Imam Nawawi dikatakan ini seorang ulama yang wafatnya masih muda, 40 tahunan beliau wafat, tapi meninggalkan warisan ilmu yang luar biasa. Allah Ta'ala bangkitkan lewat beliau perihal yang Allah Ta'ala tidak bangkitkan dengan lewat ulama yang lain. Dalam umur yang singkat ini, kata ulama ini, kalau kita hitung berapa hari hidupnya Imam Nawawi semenjak beliau lahir sampai beliau wafat sekian hari, kita hitung juga berapa lembar kitab yang beliau karang. Kata ulamanya, ini berarti setiap hari Imam Nawawi harus menulis 13 kuros, bukan 13 lembar. Satu kuros itu bisa 7 atau 6 lembar, ikhwan. Gitu. Setiap hari kayak gitu harus menulis sekian belas lembar untuk setiap harinya. Dari beliau lahir harus sudah mulai nulis tuh, biar cukup waktunya sampai beliau wafat. Kalau kita pikir pakai akal manusia, nggak akan bisa nih dalam umur sekian mengarang kitab yang sebanyak itu. Kapan waktu beliau belajarnya? Kapan waktu beliau masa kecilnya? Waktu masa nyusunya? Waktu masa mainnya kapan? Sedangkan karangan beliau itu luar biasa banyaknya. Nah, coba lihat bagaimana Imam Nawawi belajar dahulu. Karena Imam Yahya An-Nawawi dikatakan pada umur beliau yang ke-19 tahun, beliau itu minimal satu harinya 16 pelajaran ikhwan. Minimal tuh satu harinya 16 pelajaran. Umur beliau masih 19 tahun. Dan setiap pelajaran itu beliau siapkan materinya, murojaahnya, mutolaahnya, hafalannya. Beliau berikan setiap pelajaran itu hak-haknya ikhwan. Kata Imam Nawawi. Yang di masa-masa beliau itu, nah kalau kita lihat dalam sejarah, masa beliau itu adalah masa gugurnya atau runtuhnya dinasti Abbasiyah oleh Tatar, oleh kaum Mongolia, Holako, Genghis Khan itu kan. Runtuhlah dinasti Abbasiyah. Dan di masa-masa itu orang pada ramai itu punya nilai kecemburuan yang tinggi terhadap yuk kita bangkitkan lagi ila akhir. Sampai-sampai Imam Nawawi waktu masa-masa beliau belajar, ingat belajar. Ketika beliau belajar, beliau pernah dituduh dan enggak sekali dua kali. Ini gimana sih? Orang lagi di sono, lagi dibantai kaum muslimin di Irak. Ente masih sama kita. Ente enggak peduli dengan keadaan muslimin di sana. Tuduhannya seperti ini. Pernah tertuduh Imam Nawawi seperti itu ya Pak. Dituduh enggak peduli. Cuma peduliin kitab atau belajar begitu. Mereka anggap belajar itu bukan perjuangan. Justru perjuangan yang sebenarnya adalah dengan ilmu ikhwani. Dengan ilmu akan bangkit Islam di masa depan. Wahakala. Beliau diamkan itu semua. Apa yang terjadi? Peradaban Islam yang sempat runtuh di Baghdad sana, yang dihancurkan oleh Tatar, Holako, dan yang lainnya, itu Allah Ta'ala bangkitkan lagi lewat Imam Nawawi. Wahakala ikhwan. Sampai dikatakan tidaklah ada lembaga Islam dimanapun, aliran manapun, entah di barat, entah di timur, aliran yang benar atau aliran sesat dimanapun, melainkan engkau akan dapatkan di situ kitab Imam Nawawi diajarkan dimanapun itu ikhwan. Ada haji berkat Imam Nawawi. Ketika Imam Nawawi menimba ilmu, tahu bagaimana? Dikatakan beliau itu orangnya seking. Karena memang beliau tidak makan kecuali 1 kali sehari. Bukan cuma itu, minumnya pun sekali sehari. Kalau makan sekali sehari banyak. Itu sampai sekarang banyak ulama kayak gitu. Tapi minumnya sekali sehari ini luar biasa. Dikatakan Imam Nawawi itu kalau waktu makannya selepas isya, itu waktu makannya. Waktu minumnya sebelum subuh. Dan seperti itu beliau lalui tiap harinya. Dengan keberkahan yang luar biasa.
Bukan qutbuz zaman, kata Imam Nawawi. Nah, begitulah ikhwan. Ulama kita memandang waktu. Al-waqtu anfasu ma'anita bihifzihi wa huwa ashalu ma'alika yubi'u. Waktu itu adalah perihal yang mahal yang engkau miliki. Tapi kenapa aku melihat engkau mudah sekali untuk membuang-buangnya? Itu kata Ibn Hubairah. Wah, kata ikhwan. Nah, inilah risalah pesan yang disampaikan oleh tahun yang berganti. Inilah pesan yang disampaikan oleh bulan atau hari yang berganti. Perihal hijrah. Kalau perihal tahun baru kita ingat dengan perihal hijrah. Nah, Nabi SAW hijrah dari Makkah ke Madinah ila akhirat. Ikhwani, keutamaan hijrah senantiasa ada dan sampai sekarang engkau bisa hijrah. Baginda Nabi SAW bersabda fi ma rawahu At-Tabrani wal Bazzar wa Ahmad, wal muhajir man hajar al khataya wal dhunub. Orang yang berhijrah itu adalah orang yang berhijrah dari kesalahannya, berhijrah dari dosanya. Nah, itu orang yang berhijrah. Ketika dia berhijrah, dia tidak merasa dirinya lebih baik daripada yang lain. Kalau orang berhijrah ngakunya sih hijrah, tapi dia mengira dirinya lebih baik daripada yang di luar sana. Belum berhijrah dia, berarti masih dalam kesalahannya. Ketika orang mengira dirinya sudah sempurna, maka itu adalah kekurangan yang nyata. Tapi ketika seseorang menganggap dirinya masih kurang dan terus dia berusaha untuk menyempurnakan dirinya, itu adalah kesempurnaan yang sebenarnya. Wah, kata ikhwan, alhamdulillah ala hadhihi ni'mah. Mari ikhwan, lebih giat lagi kita menuntut ilmu.